Danki, Farah. Sigur ku si, djaweps awor lo tin un openbare bijeenkomst unda ku lo bin e grupo ku ya ser atendí den komishon, e gremionan ku tin bezwaren ku lokual ku ta e BBO na frontera. Lo yama nan bèk pa wak kon a sigui ku e desaroyo despues di e reunion, unda ku nan a sinta ku DIMP, unda ku nan mawasta kua ta bai siña kon pa atendé, kon pa registrá. Ke men e ta bon pa sa kon e proseso a sigui despues. E no ta algo normal, normalmente bo ta atendé ku e problematica aki den komishon, pero den kuadro di transparensia nos ta hasié total pa pueblo wak tambe ku e grupo ki a haya su atenshon, no solamente di parlamento, pero tambe di instansia di gobièrnu ku ta esnan ku ta konsehá e minister i naturalmente di parlamento den su totalidat tambe i pueblo por wak tambe ku nos a hiba un proseso serio pa lokual ku ta e BBO na frontera. Esaki ta trece e feelings tambe di loke ta nan descontento of si a claria esaki si of no? No, esei ta importante pa nos sa kico ta e a ser haci pa nan preocupacionnan. Mi sa cu tin cosnan cu den pa contesta, entre otro ati a caba cu ta nan preocupacion, cu hopi di nan a comprende kico ta e BBO aan de grens, con ta registre, etcetera, etcetera, pero nos kier sa si a comply den su totalidad. Pero na final di dia tin cu comprende si tin decisionnan cu tin cu tuma pa e pais aki. Cu un debe cu tin cu paga, ni cu nos grita e bula riba cay abou, nos tin cu pagu'e y sea tin cu bin links of rechts y naturalmente minister ta carga su responsabilidad ora cu e tuma cierto decisionnan tambe cu kisas no ta e mas popular pero si na beneficio di pueblo den op de riba termino largo. Ki dia mes e reunion di BBO aan het grens lo bin riba mesa? Bon, tur kos ta depende. Awor nos a kabi lèg vast e verslag ku ta e preguntanan di e parlamentarionan a base di tur e reunionnan ku a ser tení ku e gremionan i esei ta a bai na gobièrnu. Gobièrnu tin kontestá nan. Una bes ku e ta kla, nos ta kla pa atendé e reunion anytime. Ke men ta una bes ku e drenta awe, ya su mañan nos por atendé klaramente. E tin ku yega promé i hopi bia nos sa ku e proseso ei ta tarda. Ke men ban wak kon lihé ta mand'é i asina nos pone riba ròl i atendé mesora. Parlamento tambe ta bai ku reses? Sí, dia 6 ta ultimo dia, dia 7 nos ta cuminsa practicamente cu reces, ke men no tin mucho dia mas, agenda ta full house, full yen e 2 simannan ki caba, ke men e espacio mes pa atende cu leynan mes practicamente no ta existi mas pa prome cu reces kinan. Awo e ley lo mester pasa 1 di juli, ta kere ta haalbaar aina? Bon, e mester a drenta per 1 juni tambe, e no a drenta, el a hala 1 juli i mi ta kere ku nos no tin tur kos di nos man, esei ke men kisas el e mester bira 1 augustus, 1 september, depende kon e ta, pero e lo bin en place, pero nos no por rushe tampoko i mi ta kere ku E par di lunanan ku e kai atras mester por tin espasio pa rekompensá esaki den kuadro di gobièrnu mes. Pero e lei tin ku bin, e lo tin ku e le tin ku bin, esei ta sigur, pero ya, e ta tin un vertrahe kaba di un luna i kisas e lo tin vertrahe di un par di luna mas, pero tur kos ta depende. Tur kos ta depende, kisas e por ser atendí otro siman kaba i e por drenta en yüli òf e ta wòrdu atendí despues. Pero ke lei tin ku ser atendí, si e tin ku ser atendí.